Haꞈ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ taˍ ve g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw-e suhˆ caˍ hawˆ caˍ teˇ hpaˍ te leh, ngaˬ hui g'a caˇ chehˇ meuˍ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ yanˇ law k'o, suhˆ geuꞈ naˆ tsuhˇ te yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ lehˉ pawˆ lehˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ miˬ awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, maˇ g'a yehˇ. Chi htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ muiˬ jaw ve hehˆ puiˉ hk'aw cawˬ ve hk'aˆ caˇ suhˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ bon hk'aˬ hk'e te cawˬ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ laˇ gaˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'aˆ caˇ suhˍ k'oˆ ve nawˬ hui shiˍ laˇ? Hehˆ puiˉ hk'aw cawˬ ve yoˬ le. Hk'aˆ caˇ suhˍ lehˬ, teˇ cehˬ ve awˬ suhˍ nawꞈ maˇ jaˇ, awˬ cehˬ kaꞈ mvuh jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˆ caˇ cehˬ kaꞈ heh kaꞈ heh jaˇ ve suhˆ cehˬ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ suhˍ nawꞈ taˍ ve hk'aˆ caˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ tcuh cuˉ-e ve awˬ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui tcuh cuˉ-e ve le hk'aˆ caˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ lehˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ piˇ-a nyi le teˇ pawˆ ngaˬ hui mawꞈ k'aw mehˍ ha tehˬ mehˍ ve chawˇ-e k'awꞈ k'ai ve yoˬ. Ca htaˇ k'o tcuh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o lehˬ, mawꞈ k'aw mehˍ jaˇ ve hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ shiˍ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh hk'aˆ caˇ suhˍ lehˬ le, yawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo tcuh cuˉ-e ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, vitamin C k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Nuˇ awˬ le India mvuhˇmiˬ hpawˇ awˬ lawn k'o, hk'aˆ caˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, maˇ mawˇ-e tuˬ ve le suhˆ geuꞈ naˆ tsuhˇ te yehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ law k'o, hk'aˆ caˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, tcuh yehˇ naˍ ve htaꞈ gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ le, tcuhˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ la tuˬ, tcuh yehˇ piˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga g'aꞈ laˇ tuˬ awˬ pon suhˆ geuꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te yehˇ ve yoˬ. Leh hk'aˆ caˇ suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, vitamin C cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ iˉ shiˍ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui tcuh yehˇ naˍ ve teˇ yanˇ htaˇ le hk'aˆ caˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ heh-oˬ ve hk'aˆ caˇ suhˍ mehˍ le a laˬ hk'e, teˇ kaˆ nyiˇ kaˆ yuˬ veu laˇ leh, hk'a dehꞈ teꞈ nehˆ-a leh le, awˬ hk'aw awˬ yawˇ ku awˬ heh jaˇ le taˇ yuˬ veu laˇ le awˬ hk'aw ve maˇ yuˬ laˇ tuˬ, awˬ shaˍ ceh hk'a dehꞈ teꞈ nehˆ-a leh iˉ kaˆ hk'aw lo keu-a leh iˉ kaˆ hk'aw lo hk'a dehꞈ teꞈ-a leh awˬ g'uiˬ ceh chi yuˬ veu laˇ leh, ngaˬ hui tcuh yehˇ naˍ ve teˇ pawˆ le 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 teˇ pawˆ ve chi maˇ chi maˇ dawˬ ve law k'o kaꞈ, tcuh yehˇ naˍ tcuhˍ leh tcuh yehˇ piˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le hk'aˆ caˇ suhˍ heh jaˇ-oˬ ve awˬ shaˍ suhˉ-e hpehꞈ-oˬ ve oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ, iˉ kaˆ htawꞈ kawˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ caˇ beuꞈ-a leh, iˉ kaˆ awˬ ta te dawˬ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui tcuh yehˇ naˍ tcuhˍ ve tcuh yehˇ piˇ cawˬ ve chi teˇ hpaˍ hkehˇ la g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˆ caˇ suhˍ lehˬ tcuh yehˇ naˍ naˆ tsuhˇ te yehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leh le hk'aˆ caˇ cehˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chaw shaˍ peuˆ peuˆ jaˇ ve le, vaꞈ shaˍ cawehˉ teˇ hpaˍ te caˇ ve law k'o, hk'aˆ caˇ awˬ cehˬ nyuˇ-e ve teˇ hpaˍ awˬ guiˬ k'uˉ le hehˆ-a leh keu ve yoˬ. Awˬ guiˬ k'uˉ hehˆ-a leh vaꞈ shaˍ hk'aw peuˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui le vaꞈ shaˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve le chi hk'e ve teˇ hpaˍ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. A sho-eˬ neˉ hui Laˇ hu chaw mawˇ co-e te caˇ te laˬ ve chaw hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ dawˇ-a nyi k'o, hk'aˆ caˇ cehˬ lehˬ, tcuhˉ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui vaꞈ shaˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'awˇ piˍ naˍ leh aˉ k'aꞈ lu ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, liˇ neˉ hui Laˇ hu chaw mawˇ co-e kaꞈ shaˍ peuˆ peuˆ caˇ ve vaꞈ shaˍ cawehˉ teˇ hpaˍ te caˇ ve law k'o, hk'aˆ caˇ kaꞈ awˬ cehˬ nyuˇ-e ve awˬ shaˍ geh-a leh vaꞈ shaˍ geh lo teˇ geh hk'e te peuˆ hkawꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o le ngaˬ hui vaꞈ shaˍ caˇ ve kaꞈ aˉ k'aꞈ maˇ lu. Chi htawˇ kaꞈ le Laˇ hu chaw mawˇ co-e yawˇ hui dawˇ nyi leh te laˬ taˍ ve te caˇ te dawˬ hk'aˇ teˇ yanˇ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw caˇ leh naˬ ve chaw maˇ hpehꞈ gaˇ le. Caˇ leh awˬ chehˇ sha puiˉ leh ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, neˉ hui chaw mawˇ co-e teˇ hpaˍ yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ dawˇ nyi ve law k'o leh le, neˉ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ lehˬ dawˇ gaˬ jaˇ ve law mehˍ. Chi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˆ caˇ suhˍ le, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpawˇ ve naˆ tsuhˇ te yehˇ hpehꞈ ve le le, na g'a laˇ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, tcuh yehˇ naˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ caˇ suhˍ awˬ tcuhˉ cehˬ kaꞈ aˉ lehꞈ htaꞈ tuˬ lehꞈ leh hk'e te lehꞈ piˇ ve law k'o le, hk'awꞈ hk'aw naˍ ve tcuhˍ ve tcuhˍ yehˇ naˍ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ hkehˇ la g'a ve yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui a tcuhˉ cehˬ ca naˍ ve law k'o, awˬ paˇ awˬ kui lo cawˬ taˍ ve suhˆ geu naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te yehˇ puiˉ ve law k'o kaꞈ daꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ caˇ suhˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.